tengah channel. Jadi hari itu aku punya squishy telur. Itu lucu banget dan masak banget. Wangi guys. Kan saya tuh lucu banget loh. Terus aku punya wortel tapi karena itu jadi aku nggak terlalu suka ya. Terus aku punya squishy roti tapi tulisannya ini Pak. Terus selanjutnya aku punya donat dan ini apa sih namanya, flower ya, flower tapi ketulisnya kita nggak ngerti ke kalian. Terus aku yang terakhir punya hamper ya guys. Jadi itu video aku yang baru. Kalian jangan lupa like, komen, dan juga subscribe ya kalau kalian suka. Yang mana komen di bawah dah.